E proyecto aki a cuminsa despues di Covid, ya, net despues di Covid, e ta bobo bisa un baby di Minister di Cultura, Xiomara. Xiomara Maduro. Maduro, dus e ta eigenlijk, e ta carguele, e ta bezig cu nele. Manera bo wak e tin e resilience, no, di e cadushi cu ta nace den e baranca, esey ta e Esaki ta e baranca di Ayo. E baranca di Ayo, si. Anto bo sa wak manera e cadushinan cu ta crece net den e. Memey di baranca. Memey di baranca. E ta nace. Esey ta resilience, Si, si, si. Anto esey ta e significado di djele. Nos tin e shoco ariba cu ta proyecta e futuro, e vision. Y obviamente e chubato cu ta proteha su pida baranca. Dus e ta echt un co cu awor aki nos ke anuncia cu maart ta entrando nos luna nacional. Corecto. Dus e ta un bunita momento pa introduci'e. Weliswaar minister a bin cu e idea, el a anunci'e live bia pasa ora nos tabata den mi studio cu boso ta tin dus e mi a anunci'ele. Pero nos no a echt concretis'e pasobra nos kier a wara e tortuga keda kla, dus bo no ke bai kuminsá un proyekto sin kaba otro, no? Anto ora nos kere rònt af e turtuga bon, nètjes, anto awor ke ku nos a rònt e af, mi ta bai kuminsá ku nel. Dus eigenlijk e demora ta ta mas mi fout, so mi kier a kaba e ko. I awor ke nos ta bai kuminsá kana e kaminda ègt pa formalis'é, no? Awor, kon grandi e ta bai bira? Pasobra esaki tambe mester bai wòrdu transportá via kaminda. Mes komo sa transportá turtuga riba kaminda di einan kaminda fast a koordiná tur kos for di Colombia te Cartagena segun bo ta sali? O Barranquilla? Cartagena, si. Te Cartagena. Awèl, kon esaki lo bai ta? Kon grandi lo bira? Esaki lo bira por ta dòbel e size di e turtuga. Hesus e ruman, tur koho grandi. Si, e ta basta grandi. Dus bo por verwagt mas o ménos un tres meter, kuater meter. Dus di haltura. Di altura. Si, si. E cacho ke sei nan. Dus e ta bai ta, e ta bai ta basta imponente. Hopi imponente. Anto tambe e e significado di Ayo, paso mi sa si bo ta kòrda prome minister despues di pandemia tambe nan a anuncia ku Ayo ta bai ta e prome lugar dus ku ta aire liber ku nan kier a promote turisticamente no. Dus esey p'esey ta e tin hopi di haber cu despues di covid. Dus nos resilience, con nos a sali bek, sali for di e problema, bringando nos pida baranca. Dus p'esey tambe ta ayo no. Y tambe no tur cos mester ta na Eagle Beach no of na e sector, esaki ta trece arte publico tambe un tiki mas interno den nos pais no. Ya. I esaki ta un di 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 awor aki Minister di Kultura ta pará 100% tras di e proyekto aki. Tin otronan tambe ku lo bai pone fondo òf algu? Sí, klaro, Minister Danki di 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 Oduber di TPEF. Sí, via TPEF. Dus nan tambe ta kopia idea, nan ta nan ta komprondé idea di arte públiko, turismo. Dus mi ta kere internamente nan lo Nan lo figure out con. Pais Aruba no ta bo cliente, anto ora cliente pidi bo tin cu pone un fecha pa deliver. Es cuanto esaki lo dura? Un proyecto asina lo por dura un nuebe luna pa construi. Nuebe luna. Ki manera hay ainda tin speransa? Ainda si, si nos si worde aproba rapido y e cana cuminda rapido, Ya, e transporte ta fastioso. No, pero bo a handle e prome biaha nechi nechi. Huntu ku Fast. No, Fast ta tremendo. E gainan aki ta hopi bon. Dus nos tin tur e logistica, nos tin experiencia. Dor di esei nan ta buska nos, no? Dus e koki ta hopi trabou i ta rekeri hopi experiencia, no? Den kuantu pida lo bo bai kuné? Pasobra e mester bai drumí, pasobra tres meter, esaki ta mas dru, esaki ta mas plat, e tortuga. Esaki ta mas haltu. Si, dus nos a porta e mester bai drumí. Drumí. Of den pida. Den pida. Esei no ta problema? Esei no lo ta problema, no. Esei no ta problema. Nos por kòrta su pianan, por ta e. Si, pasobra bo a ripará bon kapé, el a bin sin kapa. Bo a traha un konèchi p'e. Pero, Gilbert, ademas di esaki, bo tin otro proyektonan pendiente ainda den Tapara, pa Aruba i. Si, wèl, manera den e tipo di Trabou aki ta mas internacional, dus na Aruba so, dus bo no ta haña tur e trabounan, no. Dus ultimo biaha nos hasi pa Boneiru, ultimo pa Universidad Militar di Colombia, Sí, sí, mi ta kòrda. i awor aki pa Miami Airport. El a e Ah, obra. si imagen, laga nos chèk imagen pa mi. Sí, awor aki e obra yega dos dos dia pasá, el a yega den container. I bo ta kaminda pa aya pa bai instal'é? Sí, sí. Nos ta dia diesinco nos tin mane un soft opening of den e mesun bodega unda e ta. pa e clientenan bin wak. Anto mas o menos september, augustus mi ta kere inauguracion lo ta. Ken a acerca boso? Con a yega na bosnan for di Merca y kico e ki mensahe bosnan ta mandando cu e esaki? Manera bo sa El Doral ta un ciudad basta caro, dus tin basta comercio nana y hendenan hopi inmigrante cu placa. Anto e aeropuerto di El Doral ta e aeropuerto di internacional di Miami eigenlijk, no. Dus e obra ey ta tin un competencia. Sea wòrdu ganá dor e artista di Aruba Nelson Gonzalez. Si komo nos tin imágen, boso laga nan bis'é pa mi pone pa mi. Anto, anto nos, e ta, e ta un. Esei te, si. Si, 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 korekto. E ta un, e ta un, e ta un monumento di, di migrante. Si, bo ta wak, pero un migrante eksitoso, no? Bo ta wak ku maleta, ku e avion, dus no manera un imigrante ku ta bin pidi Asilo, no? Asilo, esaki ta un bin settled. Bin si, enton esei ta e imigrantenan nobo ku ta bin Merka ku ta aportá hopi na ekonomia, no? Dus e investment ke eseinan. E ta un obra basta signifikativo, un ton, mas o menos kuatro meter. Anto esaki ta direktamente ku City of Doral. Ah, si? Si, direktamente ku City of Doral. Gobièrnu? Gobièrnu mes, si. Nan ta esun ku ta paga tur kos. I again, nan ta buska experticio, no? Pasobra e tipo di trabou grandinan aki no ta hopi artista ta haci el. Dus. I nan a yega na boso? Si, mi ta hopi gradecido cu Dios, cu tur hende, tur cu a dami cu mi por haci e tipo di conan aki, no?